Нюрбантонов Катаграл Росса компания Кубаганин Капсайга Республика турнира Болана Аста. Ким Кайергейн Бильбитин Минбири Делям Роман Савинов Сердатыга. Алроса компания массовой спорту и тени чоролого июн арастахам нах спортивной телегенерге спонсор бхит нам болар. Манатаханан би дилян спортсменнер үрдік чипчал гатак саларгар тюхи болар. Бусырыга саха спортун көрімдерін өретутар сыллах Нюрбантонов катыгар хапсағайга турнири терейді. Күрэхтэхи биристерін хэтті хүстігін чалах вондатын толару компания ойынна. Алроса компания кені салолтата маннык телегенерге өйюр. Тогда так обучил олог пропаганда, да, спортивной, бен физической формы, постоянно какие-то так держим пропаганда, да. Олгун еще даны, манник тренеры кампания ютруден беге олог эрнебит. Алроса Кубаганылары хин республика бес улухуттан ағыз команда көн көрісті уапсая тюрдон бегаш. Бегаштары икі күн устата тыңа ханнақты керістілер. Олты мүгар турнирға хайттара Нюрба Магнаген өмірді командата инники көнгі тағыста. Иккиске эмия Нюрба командата итенне кенлері тілақ баттаға бүлілер үхіс местеға тағыстылар. Иннегінан Нюрбалар Алроса Кубаган қайттара болылар. Батчалуханы петнестеа булатура турнирге олох. Хуалару кулу эдеттен туаты. Эбэхэд бастық тақытты яқылдыча. Негеден бері от тақытты. Капсағай күректехейдин серінен түмікке турнир мұңытур кайлаған бұхарар қабыр қапсығылар болылар. Манна ордық көрөчі сәңеретін ұлбы тәтті онтан уеха яғын нақтар керселері болыла. Финалға икки Нюрба бәғаға көн көрісті, иккен спорт мастардыра. Манна Владимир Федоров түгенін мүтчі тұппаққа ұтары тақсы бұд жолыстан Андреевы төкініттен мұңытур кайлағынан болыла. Бұқұрдық Магнагетін дәрелі біт қапсағайға Алроса Кубаға түміктеніне кампания Бұқұрақтығына мұңырданмаққа сақа дөрет спордың сайынларға өстеді арастағымна күрақтығыны ұйтар бұланнақ. Балаттан бейдестері кәлір сыл саңатығар мерінай қораққа ұйтылыға манна бірейс ондата 2 миллион сол көбай болу. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, сақа дөрбейнеті, Нюрба.